Padahal itu manusia yang dikatakan manusia aneh. Aneh itu bahasa halus, bahasa kasarnya gila artinya. Cuma pengarang kitab ini kada hendak berkata kasar. Nah, kalau dikatakan aneh sama dengan artinya gila. Allah yang menciptakan manusia, Allah yang menegakkan manusia, Allah yang paling tahu hukum apa yang baik untuk manusia itu. Allah yang paling tahu ini hukum yang paling cucuk untuk manusia itu ini. Termasuk keajaiban yang sangat ajaib. Termasuk keanehan yang sangat aneh. Bahwa lari seorang hamba dari Tuhannya. Padahal dia tidak bisa lepas dari Tuhan itu. Kita handak bajauh lawan Tuhan, handak lari daripada Tuhan. Padahal kita ini sedikit pun kada bisa lepas daripada Tuhan itu. Di mana kita ini kada bisa lepasnya dari Tuhan? Idz la wujuda lahu illa minhu, wa la qiyama lahu illa bihi. Karena tidak ada wujud bagi seorang hamba melainkan dari Allah. Kita ini diciptakan Allah. Dan lagi kita kada bisa tegak kecuali dengan Allah. Kita kada mampu mengurus diri kita ini sekejap mata jua pun. Kita kada bisa menata, memelihara, menjaga diri kita ini sedetik jua pun. Apabila Allah menyerahkan pengurusan diri kita, pemeliharaan diri kita kepada kita, maka detik itu juga kita binasa. Kita binasa. Nah, jadi kita ini kada bisa sedetik pun berpisah dengan Allah. Sebab tegaknya kita ini adalah dengan Allah. Nah, bagaimana mungkin kita bisa hendak lari dari Allah? Makanya sangat aneh, ajaib kalau ada orang nang hendak bejauh dari Tuhan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam doa beliau antara lain, "Rabbi la takilni ila nafsi tarfata ain." Itu setengah doa yang diajarkan Nabi kepada kita. "Rabbi la takilni ila nafsi tarfata ain." Artinya, wahai Tuhanku, janganlah Engkau serahkan mengurus diriku ini kepada aku, walaupun sekejap mata. Sebab andai kata Allah menyerahkan pengurusan diri kepada kita walaupun sekejap mata, kita akan binasa. Baik binasa itu berupa jasmani, atau kebinasaan itu berupa ruhani, atau binasa kedua-duanya. Wa huwa ma'ahu aina ma kana bi ilmihi wa qada'ihi wa qadarihi wa tadbirih. Allah itu bersama seorang hamba, bersama kita di mana pun dia berada. Allah bersamanya dengan ilmunya, ketentuan kadarnya, dan pengaturannya. Wa yatlubu ma la baqa'a lahu ma'ahu min huzuzid dunyal faniyah allati illam yazal anha fil hayat zalat minhu bil mamat. Dan anehnya lagi, seorang hamba tadi hendak menjauh, berlari dari Allah, Mencari sesuatu yang tidak kekal. Lawan Tuhan handak balari, mandatangi nang kada kekal. Daripada bagian-bagian dunia ini yang fana, yang mana jika dia tidak tanggal dari dunia pada kehidupan ini, dunia itu akan tanggal daripadanya dengan kematian. Nah, itulah yang dimaksud dengan a'jabil ajaib, keanehan yang sangat aneh daripada seseorang makhluk yang bernama manusia ini. Inya handak bajauh lawan Tuhan, handak kada peduli lagi lawan Tuhan, nah, handak kada disayangi Tuhan, handak kada dipelihara Tuhan. Inya mencari kasih sayang dari orang-orang yang binasa. Dia mencari pemeliharaan orang-orang yang binasa. Dia mencari ketenangan kepada orang-orang yang binasa. Nah, inilah yang sangat ajaib daripada manusia, daripada kita ini. وذلك بأن يطلب الدنيا ويجمعها ويحبها ويترك الطاعة والمعرفة. Yang demikian itu dengan bahwa dia mencari dunia. Nah, dicarinya dunia. Dia menganggap bahwa dunia itulah yang bisa melindunginya. Dia menganggap bahwa dunia itulah yang bisa membahagiakannya. Dia menganggap bahwa dunia itulah yang bisa melindunginya. Dia menganggap bahwa dunia itulah yang bisa mengurus segala keperluannya. Dia kumpulkan dunia sebanyak-banyaknya. Dia cintai dunia itu sepenuh hati. Dia tinggalkan taat dan makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah keanehan daripada manusia. ويهين قدر الله وتدبيره ويعظم تدبيره واختياره. Dia menganggap rimih takdir Allah. Dia menganggap rimih aturan-aturan yang dibikin Allah. Nah, inya menganggap undang-undang Tuhan itu kada bagus. Bagus ulahannya. Hukum yang dibikin Allah itu ketinggalan zaman. Kada sesuai dengan keadaan masa. Lalu hukum Tuhan diganti. Hukum Tuhan dirubah. Dia mengagungkan rancangan-rancangan dirinya dan pilihan-pilihan dirinya. Allah menghukumkan ini demikian, itu kada kawa dipakai lagi, itu bahari, wahini lain zamannya. Nah, ini termasuk orang yang aneh ngarannya. Allah menetapkan hukum bahwasanya kalau orang mencuri, kalau orang ini mencuri, dihukum tatak tangan, putung tangan. Itu hukum Allah. Orang yang membunuh manusia, maka dia akan dapat kisas, balasan yang setimpal. Ini hukum Allah. Nah, si manusia yang aneh ini menganggap hukum Allah itu kada cucuk. Hukum Allah itu kada pas karena kada kasihan. Padahal Allah ini Arhamur Rahimin, Allah paling penyayang di antara orang-orang yang penyayang. Kita melihat televisi, membaca surat kabar, di mana orang-orang nang ahli hukum selalu meremehkan hukum Allah. Dia menganggap bahwa hukum-hukum yang dibikin profesor-profesor itulah yang lebih utama, itulah yang lebih patut untuk dijadikan hukum. Padahal itu manusia yang dikatakan manusia aneh. Aneh itu bahasa halus, bahasa kasarnya gila artinya. Cuma pengarang kitab ini kada handak bakata kasar. Nah, kalau dikatakan aneh sama dengan artinya gila. Allah yang menciptakan manusia, Allah yang menegakkan manusia, Allah yang paling tahu hukum apa yang baik untuk manusia itu. Allah nang paling tahu ini hukum yang paling cucuk untuk manusia itu ini. Manusia laki-laki macam ini kewajibannya, bini-bini macam ini kewajibannya. Itu hukum dibikin oleh Allah karena Allah nang maulah manusia, Allah nang maulah keperluan manusia, Allah jua nang paling tahu apa yang baik untuk manusia itu. Nah, orang yang aneh tadi, wa yuhina qadarallah wa tadbirah, wa yu'azzima tadbirahu wa ikhtiyarah, dia menghinakan, merimihkan ketentuan Allah, dia merimihkan aturan-aturan Allah, dia mengagungkan aturannya sendiri dan pilihannya sendiri. Wa hadza kulluhu min amal basirah allati fil qulub. Inilah seluruhnya daripada kebutaan mata yang ada di dalam hatinya. Qala ta'ala, Allah berfirman, "Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulub allati fis sudur." Itu bukan sebab matanya buta, tetapi buta hati yang ada di dalam dadanya, sehingga berlaku aneh seperti tadi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Setiap hamba yang mengutamakan dunia daripada taat, termasuk golongan orang yang aneh. Setiap manusia yang mengutamakan kepentingan-kepentingan dunia daripada kepentingan taat kepada Allah, termasuk dalam golongan ini. Wa dzalik bi ay yatlubad dunya wa yatrukat ta'ah. Setiap kali kita mengurus dunia, mengurus dunia, sehingga kita meninggalkan tugas-tugas ketaatan kita kepada Allah, masuk ini orang aneh. Ini orang aneh. Kita mencari kelebihan-kelebihan dunia, kesibukan-kesibukan dunia, kada sempat lagi menuntut ilmu, kada sempat lagi membaca wirid, kada sempat lagi sembahyang berjamaah, kada sempat lagi silaturahmi, kada tahu kula garing kula mati, karena sibuk menuntut dunia. Nah, ini orang aneh ngarannya. Ini orang aneh. Kenapa dia bisa aneh seperti itu? Wa hadza kulluhu min amal basirah tadi. Akibat mata hatinya itu buta. Nah, inya mata hatinya buta. Inya handak bejauh lawan Tuhan, mencari dunia. Padahal dunia ini binasa. Arti binasa bila kada inya nang meninggalkan kita, kita nang meninggalkan dunia. Nah, apabila kita mengutamakan kepentingan Allah, arti kepentingan Allah, kepentingan taat kita kepada Allah. Pekerjaan bisnis, betapapun menggiurkannya, nah, tetapi ini membuat kita terganggu aurat wirid kita. Ada peluang, ada celah usaha yang menguntungkan. Tapi kalau ini kuambil, kalau ini kudatangi, kalau ini kuurus, sambahyang bajamaah kada kawa. Menuntut ilmu kada turun. Wirid nang ada bisa kada tabaca lagi. Oh, kada perlu. Ini dunia. Aku lebih mengutamakan taat kepada Allah. Mengutamakan taat kepada Allah. Aku tinggalkan keuntungan-keuntungan itu demi untuk tegaknya, lurusnya taat kepada Allah. Nah, ini orang yang punya mata hati ngarannya. Ini orang yang mata hatinya terang. Orang yang ingin dekat dengan Allah. Orang nang mencari kebahagiaan dengan Allah. Orang nang mencari perlindungan kepada Allah. Nah, kenapa kita ini berusaha mencari dunia sehingga kita mau meninggalkan urusan kebaikan? Kenapa sebabnya? Ini ada duit tapi jauh andaknya. Dengan adanya kita maambil nitu, menuntut ilmu kita kada kawa. Wirid kada tabaca. Nah, kanapa kita mau mencari duit nang itu? Karena kita baanggapan duit itu menyenangkan kita. Duit itulah nang membahagiakan kita. Duit itulah nang melindungi kita. Sedangkan taat ini kada, makanya ditinggalakan. Nah, itu menunjukkan kebutaan mata hati. Nang aneh lagi manusia, ada nang kada jadi duit, bahkan mahambur-hambur duit, urang piknik. Piknik ka Bali, piknik ka mana, menuntut ilmu kada turun, sambahyang bajamaah kada, nang didatangi negeri urang kafir. Ada kada nang hakun kaya itu? Banyak ini. Tulak ka mana-mana. Mana urusan membuang duit, menuntut ilmu parai, sambahyang bajamaah parai, wirid-wirid kada tabacai, ya tu hakun haja ka sana. Ini menunjukkan apa? Mata hatinya ini nang sedang dalam kebutaan. Nah, jaka urusan dapat duit kurang lebih, ini urusan membuang-buang duit. Ini urang aneh tadi. Kada handak dipadahakan gila, cukup aneh aja. Iftah basirataka ayyuhal murid bikasrati zikri wal fikri wa huduri majalisil ilmi wa hajri qurana'is su wa ahli dunya wajtanibil ma'asi wal mazalim. Bukalah mata hatimu, wahai murid, dengan banyak zikir dan fikir. Banyak zikir, banyak fikir, itu membuka mata hati. Pikir ini ada dua macam. Ada orang memikirakan jahatnya diri. Nah, ada orang yang memikirkan pasiknya diriku ini. Ada orang yang memikirakan bahwa jauhnya diriku dari Allah. Nah, dikenangnya dosa-dosa lalu, dikenangnya kebuduhan-kebuduhannya yang lalu, diingatnya keanihan-keanihan dirinya masa lalu, lalu inya sadar. Nah, ini fikir. Ada jua orang berpikir mengenai ciptaan Allah. Ada orang yang berpikir tentang matahari, tentang bulan, sehingga mendekatkan dirinya kepada Allah. Nah, itu jalan untuk membuka mata hati. Iftah basirataka ayyuhal murid bikasrati zikri wal fikir. Dan bukalah mata hatimu, wahai murid, dengan banyak zikir, banyak fikir, wa huduri majalisil ilm, dan hadir majlis ilmu. Majlis ilmu ini paling cepat dan paling menerangkan mata hati. Lebih daripada zikir, lebih daripada fikir. Makanya orang hadir majlis ilmu itu lebih afdal daripada mailangi 1000 orang garing. Lebih afdal daripada mairingi 1000 jenazah. Padahal itu semua ibadah-ibadah yang mendekatkan diri kepada Allah. Tapi hadir majlis ilmu ini lebih dari itu. Karena majlis ilmu ini adalah tempat di mana membuka mata hati. Supaya bisa melihat mata hati kita, mana yang harus kita dekati, mana yang harus kita jauhi, mana yang harus kita pegang, mana yang harus kita lepas. Wa hajri qurana'is su, dan menjauhi kawan-kawan jahat. Kawan-kawan jahat. Baparak kawan jahat itu mengganggu ketajaman mata hati. Apalagi orang kafir dikawani. Sakamar lawan orang kafir guring. Makan samija lawan orang kafir. Asa untungnya bos orangnya. Padahal nitu nang menutup mata hati. Wa hajri qurana'is su, dan menjauhi kawan-kawan jahat. Wa ahli dunya, dan menjauhi orang-orang yang mencintai dunia sepenuhnya. Wajtanibil ma'asiya wal mazalim, dan jauhilah kemaksiatan-kemaksiatan dan kezaliman-kezaliman. Nah, bila kita bisa melakukan itu, maka mata hati kita ini akan melihat mana yang bujur, mana yang salah, mana yang mesti dilakukan, mana yang ditinggalkan. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha." Allah berfirman, sungguh Kami tinggalkan bagi neraka Jahannam itu kebanyakannya jin dan manusia. Kenapa manusia ini banyak nang ditinggalkan Allah di dalam Jahannam? Akibat mata hati mereka tadi tertutup di dalam dunia. Akibat mata hati mereka buta di dalam dunia. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Summa a'lam ayyuhal murid anna ma bayyanahul imam fi hadhil hikmah la yastad'il i'tirad anid dunya bil kulliyah wa anit talazzuz bi maladziha. Walakinil matlub minal abdi an la yulhihi dzalik anillahi ta'ala. Kemudian ketahuilah, wahai murid, bahwa yang diterangkan oleh Imam Ahmad Athaillah dalam hikmah ke-41 ini, itu tidak membawa, tidak menuntut kepada berpaling dari dunia seluruhnya. Bukan membawa kepada melarang bersenang-senang dengan dunia, berlezat-lezat dengan dunia. Jangan dianggap keterangan nang tadi menyuruh kita ini membuang dunia seluruhnya. Bukan itu. Kada handak lagi makan daging supaya mata hatiku tarang. Kada handak lagi guring di ranjang, guring di tikar haja supaya mata hatiku tarang karena itu dunia. Bukan itu maksudnya. Tetapi yang dituntut dari hamba itu bahwa tidak melalaikan yang demikian itu daripada Allah Ta'ala. Itu intinya. Ayo kita mengambil dunia. Wala tansa nasibaka minad dunya. Ujar Tuhan, jangan kau lupakan bagianmu dari dunia. Dunia untuk kita Allah memberi, jangan dilupakan, ambil. Tetapi, nah, jangan sampai itu membuat kita lengah, membuat kita meninggalkan Allah. Nah, artinya, ayo makan nang nyaman-nyaman, guring nang nyaman-nyaman, kendaraan nang nyaman-nyaman, pakaian nang baik-baik, itu kadada larangannya. Qul man harrama zinatallah. Ujar Tuhan, siapa yang melarang perhiasan Allah? Ambil. Tetapi jangan sampai yulhihi anillah, melupakan nang memberi. Jangan melupakan nang memberi.